Heyrðu Glódís, það svona, þetta var næstu í höfni síðasta verkefni, ekki gott að koma saman núna og geta klárað þetta í EM-sæti? Já, það mjög gott að, hérna, að fá þessa leiki hérna, til að klára þetta almennilega og klára okkur markmið að vinna riðilinn, þannig að það eitthvað sem við verðum að gera. Byrja á Slóveníu, hvernig verkefni það? Það hérna, öðruvísi verkefni heldur en fólk heldur að Slóveníu sé ekkert gott lið og við eigum að rúli vinna leik, en það bara ekkert svoleiðis. Við hérna, unnum leikinn út í 6-0 og við spilum toppleik á alla vegu. Þannig að það var það sem skila okkur þeim sigri, en þær eru með gott sóknarlið og þetta verður hörkuleikur hérna á föstudaginn. Þá eru karakterið ykkur að fara eitthvað að vanmeta þér? Já, algjörlega. Við erum ekki að fara í neitt vanmat. Við erum bara að fara að halda okkar striki og bera virðingu fyrir þeim og, hérna, og reyna að klára Þetta svona double header, hvað viljið fá úr sem leik? Þið náttúrulega búin að vinna hvernig einasta leikirinn, viljið ekki bara reyna að klára hennar leik með fullt úr stíða? Jú, við náttúrulega markmið okkar er að vinna riðilinn, þannig að það er markmið að klára báða leikina, við verðum ósátt af allt annað held ég. Þið hafa ekki fengið mark á okkur sem riðilinn, hvernig útskýrur það þeir? Við erum bara að spila topp barnaleik frá fyrsta manni og alveg niður, þannig að það er það sem er að skila okkur og, hérna, og við vonandi höldum því áfram og það verður bara, ef við náum að halda hreinu þá erum við að fara á EM, þannig að það kannski fínt að hugsa þannig. Það stemt á að fá fullan Ljótisvöll, hvernig heldur það gangi? Ég bara vona að fólk hérna komi og stiði okkur af því að þetta verður, maður finnur svo mikla orku frá stúkunni, þannig að ef hún full það gefur okkur auka orku og það mun hjálpa okkur, þannig að ég vona bara að fólk mæti og sjá hérna topp fótboltaleika föstudaginn. Og með frammistöðuna sem það við sýnt í þessum undankeppni þá eigi það bara hreinlega skilið, ekki? Já, mér finnst vega að skilið, þannig að hérna, ég vona að fólk sé á sama máli.